Assalamu alaikum. Aijja 29 tarík Marec 2025, onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Bormár mazé búsar óiye dé héçe 60-cánor uore mosjid ókkol báñgiyóre 500-or uore musólli ókkol mara giyé dé zana giyé. Amerikká só héndilla becá-becí dec ókkol Bormáre modot goríbolla aiyér dé zana giyé. Mongdúr mazé maáinot foriyóre manúic duizon mori giyói dé zana giyé. Mog bagi ar militari larái óiye dé héçe militari hodún dáiye dé zana giyé. Bormá ar Tháilenot búsal óiye dé héçe Kula Samagattu 5 miliyem dan goríbo dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiye dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uáre céc foijjonto saibólla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Bormár mazé búsal giyé dé héçe fura Bormár mazé 60-cánor uore mosjid báñgiyóre 500-or uore musólli ókkol mara giyé dé zana giyé. Héndilla aij foijjonto attí aiccá hodún mara giyé, héndilla hodún gáil óiye dé yían attí aiccá riport bair ói no aiyé dé zana giyé. Bormár mazé búsal óiye dé héçe modot goríbolla Amerikká só héndilla Yurupiyan dec ókkol, Raciya, Cina, héndilla Taiwan, Indiya becá-becí dec ókkole modot goríbolla aiyér dé zana giyé. Héndilla aró becá-becí modot gorí zaibou dé yó zanaiyé. Arkanor Mongdú townor Cátaraden Cérua hoóde yíanor mazé goto hailla 28 tarík Marec 2025-ot háñzinna 5ta bazé Mog bagi militari larái óil dé yá militari sorkare félai gilgói dé boóñ uggúa fúçiyóre gura fua duwá mara giyé dé zana giyé. Erauddir mazé Mog bagi militari larái óiye dé héçe militari sorkarottún nofaríyoré militari ókkol dáil gói dé hítararé militariye abar hátiyar só dóijje dé zana giyé. Bormá ar Tháilenor mazé búsal giyé dé héçe hóti óiye dé hítararé modot goríbolla Kula Samagaye 5 miliyem US dholar dan goríbo dé zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré sabskraib goríyoré bidiyó uáre céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.